Sabalar hayır, dostlar! Bugün men faydalı sabalıq azırlaycam. Kokteyl ahututnen, erimçek meyvalarnen, yürekli omlet, kilap pastası tuzlu penirnen. Kokteyl ahututnen, blenderde qarıştıramız qatıq ahututnen. Kokteyl azır. Kilap pastası. Kilapqa qoşamız sıcaq suv ve tuzlu penir. On daqqa turacaq. Yürekli omlet. Eki yımırta qarıştıramız sütnen. Azçıq qoşamız tuz ve pişiremiz. Erimçik meyvalarnen. Şimdi qoşamız bal ve meyvalar. Meyvalarnı mümkün qoşmağa mandarin ve banan ve mümkün qoşmağa alma, armut, vişne, kiraz. Baqıñız nasıl güzel faydalı sabalıq! Aş tatlı olsun!